Ok amigos, yo sé que normalmente no empiezo los videos así, pero me está pasando algo raro. Voy a explicar tantito en dónde me encuentro. Y es que me encuentro en el pueblito en donde básicamente crecí. Mis papás tienen una casa aquí, es una casa pues pequeña y me encuentro aquí. Verán, les voy a enseñar la hora. 2:03 de la madrugada, 2:04. Este lugar es un pueblito, literal, es un pueblito. No hay nada alrededor. Sí hay más casas, pero no están juntas, están separadas. Yo ya estaba acostado y me dio hambre, así que decidí venir a la cocina. Esta es la pequeña cocina. Cuando de repente escuché un grito, como si estuvieran golpeando a alguien, como si quisieran asaltar a alguien. Quiero pensar que es eso, porque si me meto en la cabeza que es otra cosa, pues me va a dar miedo. De hecho ya tengo miedo, por eso empecé a grabar. Miren, esa ventana va a dar a la calle. La calle la tengo aquí pegada. Cruzando la calle hay un río. Eso es lo que me pone a pensar. Esta casa está como que aislada. O sea, sí hay casas cerca de esta casa, pero no están tan cerca. No sé si me entienden. Y lo que me preocupa es que cruzando esta ventana tengo la calle. Y cruzando la calle tengo un río. Y ya me habían comentado muchas historias, ya me habían contado muchas cosas de que pues escuchaban cosas, o sea, de que muchas personas han escuchado gritos, que siempre escuchan gritos, pero sinceramente a mí nunca me había tocado vivirlo. Y perdonen si estoy volteé y volteé, porque como ya les digo, pasando esa ventana hay una calle, así que cualquier persona puede entrar sin pedo. Muchas personas ya me habían contado de que se escuchan gritos en la madrugada, de que se escuchan lamentos. Y sinceramente a mí no me había tocado, no es como que venga muy seguido a este lugar, pero las veces que había venido no me había tocado escuchar nada hasta el día de hoy, que no sé si es mi mala suerte, pero me tocó cuando estoy solo. Es que se los juro que se escuchan como pasos afuera, como si arrastraran algo. Se escucha como si alguien caminara afuera. Se los juro que vi que alguien cruzó aquí. No sé si se dan cuenta que cuando alguien cruza, o sea, este tipo de ventanas, cuando alguien cruza por fuera o por dentro se nota como una silueta. Y acabo de ver que aquí como que cruzó alguien así, pero súper rápido. No mames. Se escuchó un lamento. Como que se escucha que alguien anda caminando afuera. Voy a prender el foco de afuera.
No se escucha lejos. Se escucha cerca. No sé si salir a ver qué pedo. Me quiero armar de valor, pero se los juro que hasta las piernas me están temblando. No mames. Chinga su madre. Nada más voy a salir tantito para enseñarles. Ay, no mames, ¿qué estoy haciendo, güey? Se lo juro que no sé si se dieron cuenta, pero cuando salí el aire empezó como que a soplar más duro. No sé si lograron escuchar, pero cuando estaba afuera se escuchó como un lamento. Se los juro que estoy temblando, no mames. 2:25 de la mañana. Yo creo que hasta aquí voy a dejar este video. Voy a tratar de dormir porque si no, no voy a dormir en toda la noche. Ya me conozco. Ahorita ya tengo miedo, sinceramente ya tengo miedo. No sé por qué a mí es al que me pasan más cosas de este tipo. No sé si... Otro lamento y los perros empezaron a ladrar. No mames. Pero ya se escucha cerca. Cuando salí se escuchaba lejos, ahorita ya se escucha cerca. No mames, otra vez, pero se escucha lejos.